Ce vendredi 17 juin 2022, l'AFP a relayé un communiqué publié par la famille Trintignant pour faire part du décès du célèbre comédien français à l'âge de 91 ans. Il est mort paisiblement, de vieillesse, ce matin, chez lui, dans le Gard, entouré de ses proches, y est-il précisé. Conformément à son souhait, les obsèques se dérouleront dans l'intimité. En l'absence de funérailles nationales, les hommages affluent de toutes parts. Alain Delon, bouleversé, pleure ainsi la mort d'un autre frère après la disparition de son camarade Jean-Paul Belmondo le 6 septembre dernier. Le cinéaste Claude Lelouch, lui, se souvient d'un homme remarquable. La question de la mémoire hantait Jean-Louis Trintignant depuis la disparition prématurée de sa fille Marie, morte sous les coups du chanteur Bertrand Cantat en 2003 à l'âge de 41 ans. Un événement tragique dont le comédien ne s'était toujours pas remis 15 ans plus tard. Dans le livre À la vie, à la mort de Catherine Seilhac, Jean-Louis Trintignant tenait des propos glaçants: « Je suis mort le 1er août 2003, le jour où Marie est morte. À l'intérieur de moi, tout est détruit. » Une phrase sinistre prononcée alors qu'il luttait de toutes ses forces contre un cancer de la prostate. Rongé par le remords, le comédien octogénaire s'exprimait à cœur ouvert. Pourquoi Jean-Louis Trintignant se sentait coupable de la mort de sa fille? Jean-Louis Trintignant se livrait à une confession bouleversante face à Catherine Seilhac. Selon lui, il aurait peut-être été en mesure d'éviter le drame ce triste soir de 2003. Il racontait: « Je devais venir la retrouver ce soir-là et je ne suis pas venu. C'était un grand voyage en voiture, 4 ou 5 jours. » Une faute qu'il s'imputait à tort. « Si j'avais été présent ce soir-là, elle ne serait sans doute pas morte. Cette culpabilité me pèse beaucoup parce que je suis presque sûr d'avoir raison. » La mère de Marie Trintignant, pour sa part, s'indignait du retour de Bertrand Cantat sur la scène médiatique en 2018. Toutes nos pensées vont aujourd'hui à la famille Trintignant, aujourd'hui de nouveau en deuil.